Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Di video kali ini teman-teman, Aye ketemu sama ondel-ondel yang inspiratif bener dah. Nih ondel-ondel teman-teman, dia dagang sambil ngibing. Nah, bagaimana dah tuh? Kita tonton aja yuk, langsung yuk nih videonya nih. No dia no teman-teman, kita pantau aja dari jauh dulu ye. No pan, dia joget-joget di depan dagangannya no teman-teman. Wah, sangat menginspirasi ya teman-teman. Di masa pandemi ini kita kudu pinter-pinter nih nyari duit. Nyoh, ah, kita samperin aja, kita ngobrol-ngobrol sama tuh ondel-ondel. Hei, Po, ngapain joget-joget di depan dagangan orang? Ih, dagangan orang mana bang? Ini dagangan aja tahu. Loh, dagangan empok. Empok dagang sembari joget-joget di mari. Ih, iya bang, hitung-hitung narik pelanggan ini. Ayo sambil ngibing, sambil dagang buku juga. Ih. Oh, begitu. Lah, tapi mana musiknya, Po? Hah? Ayo lupa, bang. Habis ribet bener, bang. Ayo udah joget, dagang. Ah, masa iya bawa-bawa teman-teman yang bawa alat musik, bang? Ih, habis bagaimana, bang, ya? Lagi masih begini, ayo ngibing sambil dagang. Ih. Iya, kagak apa-apa, Po. Yang penting mah halal, Po. Tapi kocak ya, si Empo joget kagak ada lagunya. Cek cacing kepanasan begono tuh. Kanan kiri, ngapain sih, Po? Ih, sebenarnya, ayo, aduh, gimana ya, Bang ya? Bang, boleh minta tolong kagak, Bang? Apaan? Minta tolong apa? Ih, ayo kagak enak nih, Bang. Bang, ayo mules bener nih, Bang. Abang jagain ya. Ini dagangan ayo. Jangan dong, Po. Ye, ntar ada yang beli, ayo bingung. Aduh, ayo juga bingung, Bang. Udah kebelet bener nih, Bang. Bang, please ngapain, Bang? Jagain ye. Ayo dari tadi nungguin temen ayo lama bener nih. Aduh, ayo udah nggak tahan. Bagaimana nih, Bang? Kalau keluar di sini gimana nih, Bang? Bang, tolongin ayo. Aduh, gimana, Po? Aduh, ayo kagak biasa dagang, Po. Ya, ntar gimana kalau ada yang beli? Ya udah kagak apa-apa, Bang. Bang, ayo tinggal ya. Aduh, Bang, nitip, Bang. Ya, nitip. Loh, bagaimana sih? Aduh, ayo tinggal aja ah. Lo dia noh, si Empok. Po, Po, ayo tinggal ya. Ayo kagak bisa jualan. Ye, dadah.